Kua whakaingoatia te kapa Ō Pango Māori mō tā rātou tākaro kotahi anake pea ki a Moana Pasifika ki FMG Stadium i Waikato, Kirikiriroa, ā tēnei rā horoi. Ko te kaihautu i te kapa ko te uri o Ngāti Tahinga a Ash Dixon, kei reira hoki te koroua nei a Liam Messam o Ngāi Tūhoe, e 5 tau e tamō ana i te kapa Māori. Tokowaru ngā tāngata hou o te kapa, tokowhā o rātou kei roto i te aroā kapa mō te tīmatanga o te tākaro, ko ērā atu kei te pae whakahirihiri pērā i ngā rāuru o Ngāti Pikiao a Te Toiroa Tahuriorangi rāua ko Jonah Lowe, te tangata i āwhina i ngā makipai o Te Matau-a-Māui kia toa rātou ki ngā taniwha o Te Tai Tokerau i te whiringa toa o te Mitre Ten Cup. He mea pōhiri ngā kapa e rua ki runga i te marae o Tūrangawaewae i te rā nei, kia pai ai te whakamanuhiritanga o rātou ki roto o Waikato, i reira hoki tā tātou tangata a Rapaera Tāwhai. Tūrangawaewae mō te ao katoa, mō ngā kapa whutupōro anō hoki. Ka tika hoki mā te kāhui ariki ngā kapa e pōhiri i mua i te tukinga rae ki te rae, hei ēnei rangi whakatā. It's pretty special and well just to see the Māori King is pretty cool. Yeah, it's sort of been a week of culture for us and you know to come here and share the Māori culture and because it's a big part of this game on the weekend, it's pretty cool. He tuatahitanga tēnei te eke ki runga marae, kaua mō te kapa Moana Pasifika anake, engari mō ētahi o ngā kaitākaro o te kapa Māori anō hoki. It's good to be back here, haven't been back in a while, so no it's awesome, awesome to see some of my whānau over the other side, so yeah it's cool. Ko te uri o Ngāti Raukawa tētahi o ngā tore kaihuruhuru e waru o te kapa. He whai ake i ngā tapuwae o tōna pāpā a Hud Rickett o Pango Māori o mua. He tino hōnore mōku, mō toku whānau, mō toku iwi he rawe, he rawe ko tēnei tētahi o oku tino moemoeā kia uru ki tēnei tīma, nō reira, he rawe. Ahakoa he nui tonu ngā tauhou ki tēnei kapa, Ka whai wāhi atu rātou ki ngā ika ā-whiro pēnei me te uri o Tūhoe, kua 5 tau e ngaro ana i te kapa. It's a huge honour and privilege, especially at the point of my career. I didn't really expect to, I didn't even know I was going to be back here in New Zealand anyway, so to be given the opportunity from the coaches, I'm really grateful but also mindful of the responsibilities that I have. He 36 ngā tau, kua karangahia e tōna kapa ko ia te karaua. Ana, still young brother. Did you just see the gym? You probably should have came into the gym, I smoked all of them. E hikaka ana te kaiako nō Ngāi Te Rangi mō te tukinga nui, he tau nui mōna, ka mutu, he tau nui te haere ake. Kātahi anō ka whakaingoatia tana kapa rangatira mō tērā tau. Yeah, I'm always really grateful for what I do. I don't feel like I'm working, I feel like I'm living the dream. But, you know, it's long hours and it hasn't been easy balancing the jobs, but I know what I've been getting myself in for. Really just looking forward to, you know, getting through this game on the weekend and then be able to take a bit of a breather and focus solely on the Chiefs 2021. Heoi mō nāianei ko te aronga nui ko te turaki i te hoariri hei tēnei pō horoi. Rāpaera Tāwhai Te Karere.